Izitha zakho zizaba zininzi, kodwa ke uzungasabi ngoba ndikhona, ndinguGabriel. Khawutsho ke sisi, ubekwa yintoni apha? Mamela apha ke sisi ndikucwayise. Nantoni oyaziyo ngam uyigcine kuwe esifubeni. Kungekudala uzogaxeleka ezingxakini. Yesisi, khawuyeka ukuprofetha. Iimfihlelo zam zezam. Into endinokuxelela yona sisi, guquka ngoku ithuba lisekhona. Yazi uMamLifi wayenyanisile ngelaa xesha wayesithi you are the next. Uba ndikuxelele yona, uYesu angabuya nanini na ezolanda ibandla lakhe. Ingathi ngoku uguquka uyeke ubunyundululu bobugqwirha bakho. Wena hlukana neendaba zam. Uba uhlukana neendaba zam uzawuyibona into etyiwa ligqirha. Ndiyakufungisa. Kuzawuba nzima, kodwa ke unyamezele ngoba inkosi uJesu izawubuya izolanda ibandla lakhe.